Witam pięknie. Jakiś czas temu sprawiał sam, jak zapamiętał początki telewizji. Dzisiaj chciałbym trochę posprawiać o początkach telewizji, ale kolorowej. Jak my z żonką się już jako tako urządzili nasza izba u teściowej, to my pomyśleli, że dobrze by było może się kupić telewizor kolorowy. No ale kupić wtedy to nie było tak einfach. Nie było tak jak teraz, że się idzie do MediaMarkt albo Media Expert, a tam całą ściana migających telewizorów, rozmaitych marek i trzeba ino wyciągnąć portmoney, wybrać coś i kupować. Wtedy to się trzeba było zapisać. Pamiętam, że w gazetach ogłosili, że jakiś poniedziałek majowy będą zapisy na telewizory kolorowe w wybranych sklepach radiowo-telewizyjnych Katowic. No ja się obrał sklep w Szopynicach naprzeciw Starej Poczty. Wiem, jak się powiedział, miało to być w poniedziałek i ja się już w niedziela pod wieczór wybrał do Szopynic, żeby obejrzeć, czy tam czasem jakieś gupole nie ustawiają się w kolejce. Przyjechał na miejsce i nie kiwnął się. Tam już zastał była ludzi, którzy się wpisywali na społeczną listę. No ja się też gibko, wpisał i pojechał do domu, żeby jeszcze coś zjeść, bo przede mną było całonocne czekanie w kolejce. Wiązać się też ze sobą Twitter, bo choć to był maj, no to w nocy mogło być rozsumajcie. Przyjechał na miejsce, no i razem z innymi kiblowaliśmy przez całą noc. W tej kolejce było dość wesoło, bo my rozprawiali się wice, śmialiśmy się. Momentami my nawet zapominali, że to jest noc, że normalni ludzie chcą spać, bo rano muszą wstać do roboty. Ktoś nawet tam z drugiego sztoku nos opieprzył, bo my go obudzili. Mieliśmy też okazję poznać trochę nocne życie w Szopynic. Co jakiś czas tam ktoś z infarktu się wytoczył i zamiatając trotuar szedł do domu, czasem na 4. Jeden taki przechodził koło nas i jak się dowiedział, że my stoimy za telewizorami, to się krupnął w czoło i padł, że mamy rafla i poszedł dalej. Co godzina sprawdzali obecność, bo niektórzy pękli, nie trzymali tego i poszli do domu spać. Takich to się wykreślało z listy. O 10 rano otwarli sklep i wszyscy my się ci, którzy wystali w tej kolejce, wszyscy my się ustawili fajnie według tej listy i był porządek. Zapisywanie trwało bardzo krótko. Za jakieś 2-3 miesiące dostał z pocztą wezwanie do domu, że mam się stawić po odbiór telewizora. I tak stary telewizor czarno-biały beryl od teściowy w pokoju w izbie gościnnej poszedł w odstawkę, a jego miejsce zajął nasz kolorowy Rubin. To były różne telewizory, były też elektrony, ale tych Rubinów było więcej. No, jak ktoś miał bony albo dolary, to mógł się kupić lepszą markę w Pebeksie albo w Waltonie. No cieszyliśmy się, wiecie, tym telewizorem, bo to była nowość, fajnie się oglądało program w kolorze i podobnie jak wtedy, kiedy były pierwsze telewizory, to do nas też przychodzili goście, bo każdy chciał obejrzeć, jak to wygląda ten kolor. Pamiętam, że za niedługo telewizja polska zaczęła nadawać w odcinkach taki serial brazylijski Niewolnicza Izaura. Starsi na pewno pamiętają i wiedzą o czym godą. To był taki serial przeważnie do babów. Taki wyciska z łez, jak się to go dowiecie. No to jak go wyśroda opuszczali odcinek, no to miasta, osiedla pustoszały, a wszyscy siedzieli, a przeważnie baby przed telewizorami. Do nas też chodziło pełno bab, bo chcieli widzieć ta Izaura w kolorze. I tak było coś roda, bo każdy był ciekawy, co to zaś ten brzydki Leoncio będzie wyrobił z tą biedną Izaurą. No to u nas w izbie była moja żonka,
teściowo, szwagierka, ciotka Cila, ciotka Angela, ciotka Polonia, ciotka Heidla, ciotka Frida, no i jeszcze ze 2-3 sąsiadki. Z czasem, wiecie, tych telewizorów Rubinów było coraz to więcej. No i wtedy się okazało, że one mają jakiś fabryczny feler, bo raz po raz było słychać, że tam i tam się komuś telewizor chycił, zaczął się polić. Na szczęście nie przypomina mi się, żeby doszło do jakichś większych tragedii, do jakichś większych pożarów, ale co bardziej przezorni trzymali wielkiego deka na stołku telewizora, żeby w razie czego stłamsić ten ogień. Pamiętam, że nawet radziecki odpowiednik ministra przemysłu przyjechał do Polski i musiał się gęsto tłumaczyć. Rozek, wiecie, się wybrał do moich rodziców, Sum, bo miał jakoś sprawa do obgadania z moim tatą, a z tatą to my mieli bardzo dużo do gadania. No rodzice mieszkali ponad kilometr od miejsca, jak ja mieszkał u teściowej. No bardzo się ucieszyli, że synek ich odwiedził, a tata padł, mo smak. Ja mówię, no mum, no to fajnie. Za chwilę wyciągnął z barku chalpka, zakropił fajnym sockiem i tak my się fajnie siedzieli, osprawiali i czekali po trochu. Do domu Żołdek bardzo wesoły, jakby się to teraz powiedziało, naładowany pozytywną energią. Właża do kuchni, bo tam Andrzeju nie było, wiecie, u teściowej, patrza, a wszyscy siedzą na coś tacy struci. Ja mówię, co to się stało? Czym się tacy smutni? Ja by sam pierun rumnął w te mieszkanie. A żonka padł, bo no się telewizor polał. Ja ukradł, ocie pierun, to no styż, te nieszczęście trafiło. Właża do izby patrzy, ale telewizor jak stał, tak stoi. Gardina cało, nic się nie poliło. Padł, jak to? Co tu się stało? Przecież nic nie widzę. A żonka padł, ja powiedzmy patrzyli na niego i uroz coś trzasło, zakopciło się i no na szczęście Heinel, mój szwagier, kipko podskoczył do niego i wyciągnął kabel ze sztechduzy. I opadł, ja to muszę obejrzeć, co to tam drinie jest. Wziął ten stolik, przysunął go pod krumlę, szraubnic jeden otworzył z żabku ta klapa, patrza, a tam całe wnętrze tego telewizora obwieszone takimi średnimi farfoclami. I oto zaczął wyciągać pełnymi gościami, tego się nazbierało całko kubka na zolu. Jak się potem okazało, to nie był pożar, to nie było podpalenie się telewizora i no tam z boku była taka, wiecie, raja takich tajli, one się nazywały elektrolity. To były takie blaszane, małe gorcusie, obrócone jakby dnem do góry i od dołu przylejtowane. I jeden ten elektrolit rozerwało. A tam było jakaś blisko 3 metry, w takim elektrolicie taki cieniutki aluminiowy folię. I ta folia się porwała i obwiesiła mi tymi farfockami całe te wnętrze. Ja to chciał, wiecie, uratować ten telewizor i zaczął z niego pucować, czyścić odkurzaczem i pędzlem i trwało to chyba 3 dni z niego pucował, żeby tam jakiś zwart nie było, bo to alum przecież to jest metal, nie? I boję się, żeby jakiś zwart nie porobił. Jak z go grintlich wyczyścił driny, razem z tymi szlajerami z kurzu, co się tam nazbierało, to potem że kupił taki taj, ten elektrolit wlejtował go i puścił, że telewizor patrza gru. I to mu do dzisiaj za wielki sukces, bo sądzek się naprawił telewizor i to jeszcze kolorowy. No ten Rubin służył nam jeszcze kupa lat. Z czasem obraz miał coraz to mladszy i dopiero prawdziwych kolorów dostawał, jak się do porządku zagrzał, kajwele 8 wieczór. A grzał się okropnie, bo tam było kupa tych lampów z tymi żarzeniowymi elektrodami. Jedna taka największa, na którą mechanicy go dali, blumwaza była tam z boku w rogu. Tam to się nie szło chycić tego blatu, bo się szło spalić. Potem my go komuś dali. Nastała epoka tych telewizorów
z tymi czarnymi obudowami, no to były telewizory nowszej generacji, my się kupili Grundiga, ty znów służył kupa lat. No a teraz mamy już ten plaskaty, kiedy idzie powiesi na ścianę, no my go mamy na meblach, to już jest ta najnowsza generacja telewizorów bez kineskopu. No ale o tym bym nie będę rozprawiał, bo jej historia się dopiero tworzy. Tyle mojego berania na dzisiaj. Dziękuję pięknie.